Tukubatangira ntekaniza ekyererezi ha Kitara TV. Kiro kinu kiri kyakataano ekirungi, enjura ekeire kugwa, enjura egwire bad dog ebaire nyingi muno muno mu rubuga rwa Hoima n'ebicweka bingi muno mu Uganda hanu enjura egwire. Nka Kampala okwo nkurra bakucura, enjura ebateire muno, Bakucura, bakucura. Amaizi gabatahiriire. Kuruga Hamu yatandikire kwombeka omukura guli, enjura bwekutonyaga. Mbwenu nibacura ngu ebintu byabo bifiire bihoireho. Enjura bwekugwaga nekora ki, nebatahirira. So bakucura kyali abasuubuzi emaali yaabo ekozire ki? Ekugenda ogiraga neseyeeya omu maizi. Aha, etokomokere. Baitu enjura enu etakuteera obugara kukora. Oina kukora. Iwe kusangire nka? Ensangire nintekaniza kwija ha show. Era yansibirayo. Okuba otakakozeremu kuba n'akamotoka. Okuba otalina kyokukora. Tobaireyo na muntu weena. Kandi kambayo nyenka, mbayo nyenka omukooko. Mali. Mbayo nyenka. Ati? Mbayo nyenka. Okacweramu kimu nikwo ikara oti. Tujja kubiterekereza badogo gamba hati saa zino abakazi bokuswera bakuzooka. Oba niwe okutiina obujunanizibwa? Obujunanizibwa ati buri obujunanizibwa kini bwo bunkutiina. Ngu nkyali tinkusobola kugura byokulya by'omukazi, kumugulira ebyokulya. Kiki kyentasa mugulira? Harimu abagamba ngu tinkahikire, ngu manya biki naye kwasa kumba kutiina obujunanizibwa. Atinya obujunanizibwa. Busa obujunanizibwa bwomanya kuba bukusobola kundema kukora. Kugura byokulya, kugura ki? Obujunanizibwa tibumanyisa kugura byokulya, biba bintu bingi. Obujunanizibwa Kutwara ebintu biba bintu bingi. Baitu badogera obujunanizibwa bw'omukisiika nabo tibwanguhire. Obujunanizibwa bw'omukisiika. Hariho badogo omusajja osagaruka ojwahire oina stress. Noisa nobateire kiboko kyokogenda kuhura omukono nigurabayo. Obujunanizibwa oina buhikiriza. Tibwanguhire obwo nabwo. Tubaramukiza inywe nabakutuhondera Kitara TV, mwebale muno. Tukutekebwamu ensimbi. Arafat Rolling Chicken, enkoko enungi zoona. Arafat mbage nimbaza nawe nangamba nga abantu bakusiima baikara ni muno, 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 muno. Bakusiimira kimu. So Arafat tukuramukizeho. Abakozi boona mu Arafat aho inywe tubabongereho. Baramukiya inywe namwe balo buhereza oburungi. Nokuba nengeso engeri mukuhandolinga very bakasitoma disciplined. Bakusiima. Bakusiimira kimu, very disciplined. Nkwenda kugambira kinu. Abakozi Arafat manya abaihankaha. Bagira engeso muno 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 muno. Arafa aine enkoko enungi, chips enungi, ziri nungi muno muno. Bintu bingi ebyaina, aine ebyokunywa, aine amandazi, ainaho chapati, ainaho na sumbusa. Ne sumbusa byona. Hati Arafa bokuba noyenda kudeliveringire chips n'enkoko hona hariho kali hati nk'omumbeho muno enjura etonyere. Oine ekibebyo kiraizege timukwenda kurubata mu mbeho. Terera Arafat anamba esimu 0776 28 84 59. Omugamba Arafat tuli hano Businsi, tuletere chips n'enkoko. Arafat tuli hano Bujumbura, tuli Kigaragara, tuli Kibati, tuli Nkaha. Ajja kuba nabikuleetera kagwireyo bwangu bwangu muno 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 muno. Obe nowegonza. So niko ebintu bito bikurubata. Arafa mumwetanire. Mwetanire, Abakazi musajja baisiki mulungi muno. mutaikiriza obukoko bwa street. Mubwangire kimu. Obukwikaramu ebihoihoro obu. Okuzanga ebijunjuzi byona biraaho. Mubwange. Ate obuzidiba bazigaranye nkyaka. Misa bazigara. Nibazitwara muka zona nizirabwamu ebiyenje. Ezo embeera mbi mugende mu Arafat. Badoge sabiti ebaireta. Sabiti? Sofa tugirimu. Tugimalira. Kyonka abairemu ebirungi, abairemu n'ebibi. Ebintu niko bikaba. Ebirungi n'ebibi byona. Kyonka nya side yange embereire fine. Oiro sente nizo zikyayekwasa-kwasiremu kati tabo enjura eno oba. Bagaye nti n'abantu na gavumenti sente kazisiba bwa campaign. Sente zekwasa-kwasiremu Julius Aloka kuraba abantu bakucura amaziga. Abali mu business okusanga abantu nibacura nagamba bojenyi kuruga bukeire tinka gwesanize customer kutwara ekintu yadde emitwalo ebiri. Bagambire ngu sente bakazikwatamu abasajja mu campaign politics. Bwe kano obwire bwa campaign Julius nibwe sente zikira kuzooka. Nyo campaign nti Kiki nkayikozere ekikuleeta? Muno sente nka campaign nka sente zenkora mu campaign ezindi zona. Kampeyini ezikusinga nkoramu sente, baitu kampeyini ene sente zikyalemere. Zikyalemere amazima. Zikyalemere. Sente kyonka nyo nfuna afulinemu katito, baitu ma Ati nibwo obutyo obutyo nanyo oba ofunayo, baitu bw'okucobbacobora butyo. Hariho kampeyini hali twatungaga sente, ate nka kampeyini omu mwaka 2021 ogwo tukakora sente. Tukakora sente amazima. Sente. Zikabamu. Niga amazima. Atafunire sente mu kampeyini ezo. Baitu hati kanu kakyalemere, nabo okuteera oluseka abasaija Baitu tibakujwa. ngire kibai kyasibire sente ezo, Julius, habugamba babe batakateire ebiro bya nanka byenyine bagenda kuba ba MPs niba Ebyo bataka nibabakoma. kutoza akaruru. Katulinde ba MPs batandike kutoza akaruru. 11, ti 11. Katubalinde omwezi nguno tugumalira. So akasente ko kabaine kati, baitu kandi remeraho. Omanya ati Remeraho. bagamba akeera kulima taburwa nsambu, atura kulima taburwa nsambu. Iwe keera nyenkyakara. Manyisa balo baba nibacura ekieki enjara, iwe noolya. Iwe noolya. Kuba okalima. Yako, toburwa nsambu iwe. Iwe sente nobuzira zibuzire, otale otafwayo. Kandi otaikara Remeraho. kwesiga ngu kampeyini ekujja tujja kufuna esente, ari abafuna aro nabatafunira kimu. Kandi ate ekintu ekindi, omuze ogu nagwo bagukangye, agokurra politics, buli politician weena balina kumusimbamu oruseke. Buli politician hali akaizira, "Honorable, tulekere ota, honorable, tulekere ota." Hati bwohaho bamu bagamba kale abo nibo barakukoma, katurora abo bali kukoma. Nyowe jozi nyarabamuga ninto obimanyire president wange aizire, olwo nkira kutoleza akaroro, abantu misa nibansaba esente, nibangamba otulekere ota. "Otulekere ota, honorable badogo, tulekere ota." Misa nimbagamba mwijja kitebe. Kandi hati ate n'obuzibu obundi hali buba oba nokyabarugaho nondi naija, "Honorable, tulekere ota," naye Kandi bo tibajwaha, tibajwaha, baikara nibasima iwe Julius tokuruga bwire buno, ebigambo ebi bakugambire nibakuhaana, nibakwolekya bakukwenda muno. Nomanya omazire akahani sitejo. Ati Gimazire. Nanyo ninyija nibare emikeeka. Honorable aizire. Nisansa. Aba MP balina obuzibu bwingi mukubasabiriza, nikwo okurora nobagenda mu politics mu mu parliament parliament. Tibakubakolera, bakuba nibenda kwenunura nabo obusente bwabo Amazima. bwebateiremu. Bakuspendinga muno bwire buno, memba wa parliament kujja kusaba akaruru. Ekitito munatekwa kuba ine nke 5 miliyoni nazo ntiito. Ntiito. Billion. Habwokuba biro binu buli muntu akwija kwolekya amaani. Okike nga Julius, bokuba otalina maani wadde oyina ibara lya abantu nibakuwenda ground, tokufuna karuru. Omukaire kano aka campaign nuho fundraising zeyongera, nti ati tukufundraise. Amachachi. Amachachi nigakora fundraising kusonda obutebe. Manya Tukusonda entebe. Ab'ekitebe. Tukusonda ekitebe kyabakazi, manya kikwenda tenti. Kikwenda tenti. Ekitebe kyabakazi kikwenda amasefuliya. Ab'emipiira nabo nibaija. Boja ba politicians balina ebizibu badi dogo. Baino n'abesente bakufuna nyingi, Julius. Nabo kaba bakamulege. Sente Kaba kandi bakamulege. obakagenda okwo tibakutwijuka. Kaba bakamulege. Kyonka leka kandi nyo bakamule. kyenkugamba bananka aba politicians, muleke kuba mukubafora muno batiito. Bojo mukwendera MP mpaka nawaija niwaziike. Omufu bwakafiire nkubikira MP wange Patrick Isingoma Obama. Kandi bwatagendeyo nabo naro olutalo wena nozimba. Engu Obama Obama akatwebwa ataije tukamuha kuziika, akaruru. Ataije kuziika, katurora boha baramugarayo. Olimanyanka nkubikira Honorable Patrick Isingoma Obama. Obama. Okumubikira, okumubikira bojo arugeha national issues aije mu kuziika, manya nyokonkuru. Kwaha. Ngu nomwana wa afiire nibamuzaara wekiro kimu. Nkubikira Honorable Donald Bategeka. Aije. Aija aziika akana kawe akafiire nibakazaara. Ii, bojo Julius, bantu nyina nkugambire mukendeze. nyo kintu ekinyamazire kurora mu politics mune, omuntu buli bwoleka efeso tokagamba nzire kwesimbawo, baikara bakulinzi. Oiza Kandi notangirire abakuhana ennaku. nibabayingi ngu akiki tukukwenda iwe, akiki ija, ngu akiki ojja kurora obururu bujja kufuna. Bakujura n'okubabikira enjango. Hati oba oija mu politics, Julius, noboba obaire omusajja oli w'amaani muno ota ofuuka oisana omwana muto, bakukontrolinga bukontrolinga. Hati ndora abasajja bange. Tokyaramuki kale katikulinda. Kale okamera amarara bara ati nyo omusajja nkanyo watesimbire nobu nkuraba otakuramukize urankora ki? Baitu hati ona kyali oba honorable nukwo omukono gukarubatira aheeru. Nigwo kyali iyo. Niko Tibararware nebirwaire byokwikara. Emikono ikara neyecunja kyali. Nyowe Baikara Julius campaign Ari ebintu kukura ba politician kyali bajja kurwara n'ekirwaire kino ekyo nodding disease, ekyokucukya omutwe. Kwikara nachukya omutwe kwolekya lava abantu bae. Kyali dewe bakabona. Amazima Bakabona. Julius, osanga n'omwana muto oba oba oyesimbire onakuragira oinakora ekintu eki ngu kale nikwo kwera byona katukulinde. Nanka Marvin Bunjo ono lawyer wange ejjo akaba nanyumiza obu yali yesimbire omukalukale. Ati yagendaga musenta nkomusenta yakyesiiga. Nabaza n'abantu balaawo betumire. Ate hari abandi bakumurebera nkahali. Ate obyamaraga nka bano kyali era nabalekerayo akantu k'okunywa. Ate nagaruka hali. Ati bali byaga nagenda bali atabagenzera kale. Nabo abo nibo barakukoma kale. Niba baina nakaruru abo. No gaji ati nyimba iri nimbaza nabanu inye ni mundoro. Bunja Abakimita akagamba ebyo Israeli bintu bano. tali bigaruka mutakara bintu byekidomadoma nkebyo. Badogo literally. Politics ya Uganda etekwa kugendwamu maybe nka abantu saha zino. Kugendamu ka abantu bano maybe abatasomere kyamani kiraawo. Bari bano abantu abali corporate. Amazima balina kusigaza ebitiinisa byabwe. Amazima. Balina kusigaza. Politics ekasisikara ya Uganda. Politics ekwenda badani sembo zaabo. Aha. N'omusabe 2000 nakugamba kangaruke. Nakudupa dupa. Bora yendo omuweereza akalubo olutendeza obireke. Anyo niko okura nkwenda omusajja ole wa Kampala oli, Abraham Ruzzi. Agamba teri luseke. Akugambirira otanza luseke. Niwe okwenda oba okunkoma oba tokwenda, niwe okumanya kikuyamba Ekikulu iwe. nnyo nja kubakolera. Ekikengere. By the way, politics twinagiha leve oba just bunaku bwingi mu Uganda. Wa Julius obunaku bwingi. Obunaku burani bwo Abantu buli bwingi. ate Julius omuntu arana ayenda bwenda omuhe t-shirt. Obundi ayine t-shirt ibiri, obundi emu. Amuha Kyala ka ate t-shirt. bw'okumwongera t-shirt n'asemererwa. Tikuligamba ngu nobakujwara t-shirt egyo obundi akusupportinga ogwo muntu. Baitu akwenda t-shirt abo Ekyokujwara. embeera yakozere ki? Ekyokujwara. Eyalimu. Julius abantu bali kubi. Julius iwe kisimire Mukama Ruhanga nosaako kwohya enkoko okagirya, noyehya echips okazirya. Bai Julius twina abantu akumara n'omwezi oba emyezi ebiri atakaroragana orusu rw'enyama ngero rwisana. Okimanyire NRM erabeteza e-t-shirt za yerezo nke miliyoni nka ibiri. Iwe ibiri zonka. Zintito. Atirinda President Museveni tajja kujja mukuno Bunyoro. Bajja kuleka mu Bunyoro muno e-t-shirt nke mitwaro nka makumi ezi. Bajja bateza t-shirts nyingi. Bw'ojja ate mukuteza mu muntu akasana ina akora business yokutera t-shirt za NRM ezo. Omuntu akutera t-shirt za NRM aina business Contract yaye. ziba zaba abantu benyini abalomunda benyini ne babazeterera. Baitu, abasajja bena nyo naye timumpaka nga contract ako kutimba ebipande hano mu Bunyoro hano hoima hano. Niwe Kale ne nofuna bwekuba hoima hano. Mu Bunyoro. Bunyoro kale tugambe sa kuba nkoto. Kati mumpe ebipande, muleete ebipande muga Julius niwe bitimbe. Ati nawe ofuna abaana bora. Nanyo ntunga abaana bakadeidei bange, mbagaha ni buli mu making sure buli kikondo muteeke ekipande, ekipande, ekipande. Nanyo wendi mu akasente. Ezo contract Julius tosazifuna. Batabuwaki. Ziba n'abantu bali benyini. Batabuwaki. Nanyo mutu Bakwijuke Julius. Turaikora, turaikora, tuli bannaku tutaku. Julius amazima NRM eno ogendeze muno kyali. Bakwijuke. Hey. Baitu batuleke naye tetuliyemuga. Mbungiendeze muno. Nyowe amaba kubadupa, tingira kitebe. Ekitebe kyange kitakya Common Man's Party. Orusaniya kuliya. Baira kuija diha na tuletere orusaniya tuliyemu. Na, bamwita bata, bamwita, bamwita orusaniya ogwo bamwita Mubaraka Munyagwa. Nge nyege yange, nyonye ndankaabo. Hati mboinege, onu gaya yagambire ngo omukazi ebintu byaye bimubaza bamweta ogwo akujwala empali ngufu ne gambutusa ogwo. Ogwo muyayi naye ogwo comedian. Mboinege naija naruga nagamba kandi hati akusaba akaruru ka President Kyagulanyi bamuko. Ogwo muyayi. Ogwo muyayi. Nagamba hati onu kandi akesimbawo nawe akwenda akaruru No, kandi yalemererwa. Batamunominating, Batamunominating. milioni nazisobora. Yagamba ngu hati atatandike kusabira abandi kandi nawe yagamba gakusobola tukole. Nawe alina byakutoza, byakutoza hokulira, kutoza hokufunira Oli nanko muyayi. comedian wenyini. Comedian. Okamurora nasindika emotoka ngwe kwamire. Nakato. Nakato. Mbo, mbu Nakato ebipapula akamuha ebitali nibyo. Omamulingo yayeyanjuraga yagambaga amanya gange nze omugenzi Boogere. Mbu ye mugenzi mugenzi Boogere Peterson. Bae Julius ngambire Uganda eno erimu abasajja abagezi. We buli hamwe nakurabiraho nakutungaho kuliira. Julius omuntu akozera atakurora afunire esente. Tukole tukora naye tutwikalire. Anti ati Julius abantu bakukora nosanga omuntu nakeera nakora Julius kyonka esente atakufuna zenyine kusigikira bwire bwateire mu ngeri asibire kireke alemereho omaro alemereho bado garone ekintu ekindi kibeeta akaire kawe bukahika buseke kusakiremesa mali abakuba Julius oyesanga ebire bikira abantu abakora muno tibafuna kusigikira engeri bakora muno. Then abantu abakuikara Julius okusanga iwe nkayu noikara laptop awo nofuna kandi nokirola kerege nahimba ensawo za seminti nahimba ki No ensi ni kwetaha ensi ni kwetaha ekyo kubanza araha abantu abakozesa amaani physical muscles nahimba emigugu nabiki kyonka arona abantu abakozesa muno obwongo kandi abantu abakozesa muno obwongo nabo bajwaha basana kujwa kusinga bana bakuhimba buhimba abantu abakozesa obwongo abo barugeho oyireho gamba nti ensi badogo titusa kuingana titusobola kuingana aina kuba mumuna kuno mugaiga hati ate okurora omuntu oga kuhimba ensawo z'omugaiga omugaiga sometimes aba aikalire somewhere noba maybe naragira biki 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 egyo kamugirekereyo ogo ensawo yange kanagimba kubi kanagia gidiki aikalire baitu kandi naona omugaiga ogo samu mukubanza kunasa kuba nawe yatobere atakaikira hala ikire sazi ano musabo omugaiga yatobere na kusobora jevudewe yaye tali nungi badogo abasajja abagaiga bona bakunyumize gesitole zaabo hali barugire nabo barugire hara. Nyo omugaiga waitu nanka yangambaga omugaiga waitu ara nankono mukama wange yagambaga akarara uno mukibira naikara mukibira narara nemibunene nabunene atena nakyokwesweka okurora orozira kintu nkeki hati nabo baba somehow batobere kyonka ati bwire buno engeri yali yamwe sente nomurwa nomwegomba nogamba bojoin hati itwena titubaza hali turugire ati nyo nkugambe badogo nkakolero shillings 5 per day mu mwaka gwe 2000 nokora mulimo kyogo oba house boy Julius okakora oba house boy Kampala niko murindi kugwa mulimo gwangu abandize Kampala ngenzire kuyiriba omazire kusoma ni kandi mazire ninsoma ninkora no house boy omukazi nandaza ari omukazi akundaza nindiya kamere nimuyambaho emirimo yomuka nindugira okusoma. Julius oli suppose kufuna esente. Yes, ati itwena sitole butunyume sitole hali turugi nampa gumu anti jabaga gumu kichweko omwezi but literally ebisiringi 5 per day omwaka gwe 2000 I think 2000 around 2007. But Julius sente zaira zikaba na value ya amani ebitano bikaba bya amani Julius bikiro omutwaro gwawo gwabwire baite era gonze omutwaro gumu nekichweka nkwijuko omurundo gwabandize kunsasura omutwaro gumu nekichweka nkagenda nyagura akarediyo no headsets msara gwango gwabandize kandi araba kwegomba Julius ane radio no headsets batabuina no kandi hati sometimes nikyo kugambire Ruhanga abone byaba kutegekeire hati nyonka gura akarediyo yako no headsets ntamanyira harediyo hajja kurabiraho omugisa ati kiro kimu nkaba awo mukuwuliriza rediyo ndi awo nyikalire mazire kukora emirimo yange byokusiimuura biki ebyo mbikozere kurungi ndi hakarediyo kange nkuwuliriza nyawura omusajja naranga manya basale manya biki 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 ntakute batakugaba enamba y'essimu harediyo notera ntagiteera batakunteeka batakumpa basale hati niko kurora sometimes Ruhanga tosaa kumanya Ruhanga kurabya mbintu bingi Julius hati nanyonsa akubanda ano Julius nyoko omanyire kantobere nanye emirimo ngikozere Julius amaizi nseyeyera nyanja ebigonzi nibiteera ninsana eryaterera tucuma amaizi bintu bingi tu nyowe baitu nyowe kuhereza nkahereza omurundi gumu nabwenje kabaye omuntu w'oruganda rwange kupota babahagaho basiringisa ba 14 oba zabaga nkumi nabapota babongaize sente zabaga 2000 baitu ziri sente nyingi Julius nkapotaho bagayibiro bina bapota bali oba hagumu kichweka nkapotaho nkatera amatafwali Amatafari ago tukageterera nyo na mwene waitu ogo twatera. Twamazire kutera amatafari, nyaija nyagenda mukatale oko nyagura empale ziri ngufu. Nosana okurolekera omunda. Akyara awo tukabonesa abantu. Ati badogo nyobu mba nindora omuntu nandora nyina tinkaikira hali nkugenda. Bari na nindora hali ndi saha zino. Noro muyayi narwana kugare hansi. Nogamba kwenda kurwana kugara hansi. Omanyire hali orugire tamanyire je mvudewe yawe. Yalade nkaba nimbaza n'abantu abamu nimbolekya n'obusani bwange. Obunyabaire Kampala ndi a campus nkakora ha radio ibiri. Family radio era radio yabarokole eri Kitintale. Abamanyire Kampala kurungi Kitintale. Kitintale. Nyaruba busumyo obo nindara Kawara. Nyarubataga ninduga Kawara. Ningenda sometimes wabamuga nakasente oba maybe nko 10 notemba kuruga Kawara notaye mugenda mu kibuga. Akataxi nikakuteeka hati norubata maybe kuruga nka mu kibuga mpaka Kitintale. Oyina agenda ha show. Okengere kano nakweka mbuyire oyina kubaho. Hata abantu sometimes banyumiza ebintu nkebi baje nimbinyumiza somewhere muntu nimbagamba nti most cases abantu biro bino bakwenda ebintu bya bwangu. Tibakwenda kugumisiriza. Obugumisiriza oyamu bintu bingi. Nyo nimbagamba kurura bino ebintu bitutandi bitukora bino bya content. Tutandikire kubitunga mu sente nka last year. Kyonka tubaire consistent mwaka nk'etaano enyuma. Nitubaza bubaza TV tukarane kale nituikara na street kutoza abantu. Hata omuntu bwakwija naenda kutungamu ebintu bya akitungiremu aho speed speed. Ebintu kuli sometimes niko biba. Okengere. Obunyarugira family radio nyagenda Magic 100 ninkora entertainment show. Aho ha UBC omanyira haka hakiri aho li haihi. Haihi yao. Baitira no rubata kandi no struggle inga no toba. Just nti ku making sure nti bakwaira ka platform. Ate abakora nogamba redi yao nokora bakunira ngo iyo kaboli kurungi. Batamanyire ngu nokufuna funa ekyamane kibakuhaga maybe basakwega once ne waire mitwalo ebiri. Just abukuba nti bakwaira ka platform nokenda nti okuze talent yawe okuze abantu bakumanye. Hati biro bina twina abana betukwa platform. We omwezi gumu myezi ebiri akwenda omuhe sente ezakwenda mayanka zinga. Oyebero nti mu media badogo mu media hano abantu ekiki ekikuru eba platform. Platform nikyo kiba kikuru. Abantu abali ha radio aho ma TV bakunyumiza obusente babagana busente butito. Kandi aba ba sente ntito muno. Ekiyamani ba platform niho bakolere ebidiru diru batunga sente nyingi. Nafunamu abantu abomugaso, nafunamu abantu abamurabyaho, nawo natanga kwetegekera shozi zayi niho nafunira mwaho. Yes, baitu kugamba nti sente baba sente za mani zaha. Kyonka ekikuru bobaha media aho Julius, ne chances ziba nyingi muno. Ezokufunamu. Okikenga ate omuntu nakurana akwegoma nagamba akiri Julius ogwo akora TV baitamanyire engeri y'okusurvivingamu, tamanyire engeri y'okutobamu. Obimusobororire nagamba. So hati kino tukihira hali bali abayaya bagamba nti ababa nibatusika kutugara hansi. Man, twine ebiturabire mukandi hati bokuba notusika tugara hansi nayo. Tekereza gugamba okufunira munka. Okufunira munka n'okusisa ibara ly'omuntu. Omuntu leka mubalirize ekintu kyatakozere. Julius abantu bali mu nsi muno nayemera natanka kusobora abantu Julius ogwo ala ati nati nati. Kyonka amazima genyini nadupa omuntu. Ataina kyamanyire. Ataina nekyakumanyira ati nyo omuntu asakwemera ne bambaze ebigambo. Julius nya abantu asakumbaze ekigambo. Ninkikengo iro nimbaleka ningamba ati. N'omuchulera. Nohora mbaze ebigambo already Ruhanga amanyire kiki ekyendi. Ngu tukubahereze ekyokwega abantu kukora muno otakora muno okaikara no yejukya ngu nkukora muno tingufuna niho turugire ga. Ngu buli kimu kyona kiba na time yakyo. Otegomba omukuru kabagambo go kagamba kabagambe hati nyowe muzeyi wange antera story ya muzeyi kabagambo ogo mugurusi kabagambe. Kyonka nakolekya ngu nawe akatoba. Adali yarugire natoba. Oba yege kuhura jenvudewe yaya akagikara akagikusobora. Nibono ogamba nyina kukora na nyowe. Norora kandi iwe tokakozera ubundi nebyarabiremu tokabirabiremu. Mbese abasajja barabire mbintu. Hata obuzibu hali tukubutungira no hano badogo. Abasigazi bakwenda ebintu bya bwangu. Bintu bya bwangu. Rero bukigenda hali abaisiki. Ijwera hariho omushaija omwisiki afeerire kulima Brian White. Mwisiki ogu abaire Dubai, mwisiki bagwakweta Narubwama Caroline. Abaire Dubai. Hati baruga Dubai ngamba ekyeyo kimusazire kiremere. Kiremere yagamba Kandi kaija ali sileya kwenda ebintu bya bwangu bwangu. Bamurole ngu wakabi arugira Atumira Brian aheru. White. Hati Brian White bagamba nti akakora isabo okwo mwaye. Mbaige nimbirora. Akakora isabo okwo abangamba baina asawula abantu na biki biki ebintu nk'ebyo. Hati ono mwisiki nuho abaire naikara okwo. Mwisiki tarugwiremu. Oba akamwokya, oba akamusadaka ata, oba kiki. Oba gase zagamba. Omwisiki obumezi bwaye bugenzere. Bugenzere. Abaisiki bakwenda badoga ebintu bya bwangu. Lero abaisiki mwine ekizibu kya iPhone. Abaisiki mukwenda iPhone. Again, Nosanga omusiki mali noina n'omuzeeyi, mali omuzeeyi taina na maino ng'okwenda abo kuba agenda kuwa emitwaro abiri oba asatu. Ejja sente abo kwa kwenda ebintu bya bwangu. Ebintu bya bwangu baitu naye nosobora kutandika aka business kawo, okasubura obugoye oba okasubura ebintu bya masimu okagenda okalibasa okakora. Julius muno nyinamu omukazi akira muno okwikara nalibasa obuseera. Omukazi ogwo murora nyo Julius tintaafani obuseera, tinyenda bintu nk'ebyo. Kyonka omukazi ogwe nobwaija akandabaho natunda obuseera akiri nfuna abanda abuguura. Habwokuba nyoleka ekintu ky'amaani Ekyakukora. ngu ndi mwisiki kandi nkuzoka kurungi baitu nkusobora kutoza esente ninkora ki. Aro nondi eyatundaga amahuri. No amahuri. Aro nondo mwisiki. Kandi ate obu yatundaga amahuri ahubwo nibagamba ngu ayetundiraho. Abaisiki bagenzi baye ngu abo kuba bakurora kutunda. Ngwa kwa kutunda kunyirira. Abo kuba kukora. Okugambira nti kunyirira kukulemesa kukora emirimu emu. Ijoro bunyali ningenda Masinde hariho omukazi yantwaire akuvuga avuga buno obu special bugenda Masinde mukazi ogwo. Ogwo omupaaka Astage, bamweta oha ibara linyebere. Chali wange muno. Hata hariho omwisiki yondo anchallenginga muno. Tinkabazaga nawo oba amanyire oba tata timanyire baitu nyomurora muno nanchallenginga muno. Mwenda muno omwisiki ogasamba kagaali natunda juice. Bali baingi, bali baingi. Bali Oba bali baisiki nka baingi, oba basatu. bali bainga, but they challenge me. Yes. They challenge me. Norwante omwana w'obwisiki takwenda kudependinga ha basajja Ha sente kwonka. z'omusajja zonka. Match esente y'omusajja esakwija baitu naye baha ekyokukora. Julius, okura n'omusajja wena tayenda mwikaza kaire kone sente sente sente. Ekyo ekintu kitabura muno abasajja. Osakusanga n'omusajja oli musiki murungi baitu kaire kona abokusigikira okwikara n'omwikaza ekigambo sente, Kitama, sente. kitama. Nikiika nikimutamu omusajja. Kitama. Baitu omukazi wena bw'oba n'okora, ngu n'omusajja ekikulemereire nayongera nakora ki? Nayongererezaawo. Nayongerereza. Kimunyumira muno. Butaikara kaire kona abokuba naita abasajja osanga tulina challenges nyingi Julius. Kuno okusasula omwana school fees, oinagura emmere omuka, oinakwata ogula abaana engoye, bintu bingi osasula renti, ngu osanga omusajja naika olulimi olw'okozesa olw'esente ne lumukutamisa. Nikyo kuri abasajja abakira Julius okusanga takyayenda kusuwera. Habwokuba ngu obujunanizibwa bukuba bwingi kandi abakazi okusanga abakukora bali batiito. So hati kirungi bad dog amazima gali nti no abaisiki mnainye mwege kukora, muleke kulinda abasajja babahe. Bahe ekyokukora ekikutahiza sente. Busonka abaisiki banchalenginga muno borwanka internet awo natunda engoye, natunda perfume, natunda biki. They challenge me. Kandi a lot no guys, Yes. yes, this is good omuntu akuyiya kuba Akuyiya. okyakukora. You understand? I think Yes. abaisiki bosanga bali mu mahoteli bakusavinga bakora Kandi ki. ali musiki murungi. Yes. But ati iwe ogenda n'obyama bakwimukisa mukaaga otandike By the kuteerera way, abasajja amasimu nti okimanyi bakusindikire lunch, bakusindikire ki? Julius, okimanyire Kampala abaisiki abakora mu hoteli, osanga nayemeera, Nogamba omukazi ono singa niwe hakiri mbaire ntwaire mu maka gange. Murov ali musiki Nanyirira mulungi. nazoka kurungi baitu omusiki nakolekya Julius akulibasa emmere egyo mu paaka, akulibasa emmere mu town omwo. Kyonka buli kiro ne bamuha nka enkumi ezi. Nizo nka ine ezi. Okikenga. Noyesanga ngu omusiki hano kuimuka mukitabo akwenda imuke saa 7. Aruge hano agende ha Cafe Milano Ate omanyi ekyakora? Abaimuka saa 6. Nakwata esimu. Natandika kuterera abasajja balina Abasajja mwawo. bona abalina Sweetheart, mwena. enjala endi kubi. Tinkalire lunch. Mbese oba omukwa ainewo gaijo, Naterera ondi bojjo bebi enjala endi kubi. Asiibira byamire. Bojja abaisiki mentality egyo niyo ekyatulekere muno enyuma n'okuba tutakyakulaakulana. Nyoko kikali. Buli kaire kono kwikara kubaza abasajja abakusa kugulira akasimu. You understand? Buli kaire kono kuikara iwe mu mabanja nti bakubanja engoye zewohozere mu botiki, bakubanja mu saluni enono ezibakukozere, bakubanja. Kandi by the way badoga aroho muze guno. Abaisiki bagenda omu masaluni bataina sente. Aroho musiki yanyumiza sitole omusiki akunyirira kurungi. Akagenda mu saluni, obu yagenzere mu saluni abasikyali bamukoraho kurungi, bamukoraho isoke, bamukoraho enono. Hati yayefora kuturuka aheru ngo akuterera omusajja alaite sente. Akumuterera, akusana kumudirectinga. Akejumba bwejumbe kikubu batongere kumororaho. Habo kuba kwenda kunyirira. Abasiki bogere to that level, we are to that level. Ato you imagine omusiki ato bakukwata noiruka okaswara nokuswara. Ati Julius nina misa abaisiki birobe naba abaisiki abanyarora gano nibanyirire nibazuka kurungi Julius. Kyonka birobe no misa obasanga arolao nibagenda mukatale kweyi. Eke kindu ninayo nikikusemeza nogamba mali omusiki ono. Ahikiro obwire yayitegereza ngu Uganda yona oyina kukora. Kandi na yejukyo obwire bwono bwasisire. Ngu singa bwire obwo ali haraira muno. Nakubaire ali haraira baitu buli yaikaraga mu kusisa obwire mbugwa mbagenda basajja bamuheyo bamukwane bamukozese bamuheyo kina kina kina. Ohika nogwa nohwaho. Akatale kayo kahika nikagwa. Kandi nya abakazi buli kire kikakia okatanka kwesiga ebintu byanyu bya makeup ebo manya biki buli kire kikakia n'abasajja kubya maoga niko nokaikuraga nokaikura. Ita abasajja tuisane ekyoma kinu nkibagambira ngu abakazi tituizirirege inyo abakazi baitu tukulenga okubolekya ngu are ebintu ebimu ebimwina kuba nimweberera mu nka abantu. Oleke kuikara kaire kono omusajja kumusaba esente, oleke kuikara kaire kona mutakora. Ito mukuturura tuli bantu abali mu bantu tuina amabara agamaani abantu batumanya baitu naite tuina emirimu itukutoza nitukora ki nitukora Julius. Julius ite tuina mulimo gutukwanga kora ekikoro gukubagureho esente okikenga Julius ogukubagureho esente ninsobora abana bange kuba nibakora ki nibafunira mwaho nimbarolera nindolera family yange. Baitu inywe iwe omuntu toina na muntu akumanya alaho baitu obakwetera hato osanga abashiki bamwetera omulimu gukora mu botiki naganyo oti nsakora mu botiki. Hati buswe ekintu ekinkwasa, hati buswe ekintu ekinkwasa ekiniga omuntu nomugamba aroho omulimo oguro nkwenda ogenda ogukole. Mbubagaba sente zinga otaka kaguze bagaba sente zinga already toina mulimo, toina mulimo banzo osime Ruhanga nti hati omulimo guroho baitu bagaba sente zinga. Nyomisa Julius nina ijozo omusikyo bampaire mufunire omulimo. Bamugambire ninya akira kuba n'emirimu y'abasikisiki mu tawuni muno nkira abafunire emirimu. Omusiki nyamugambe emirimu ebaire okyonka emirimu endeyi mbaire nayo. Nyina omulimu gw'omu botiki, nyina n'ogwokora mu kaunta obwakashiya okwezi nibakwa emitwaro 15. Ntokora wenka mukora mu babiri. Omu nayosa mu kyalero nyenkya niwe nokora. Kandi tikuligamba ngu bakukozesa nka akalogoyi. Okikenga Julius. Then nyamugamba arono omulimu ogundi ogwo mu botiki yankaguza ngu toina mulimu ogundi. Nyamugamba okwenda mulimu nkaki nandi wanyo wenkwenda omulimu gw'omu office. Omulimu gw'omu office already toina na mulimu gw'okukora. Omulimu gwenkuhaire already okusobola kufuna esente. Kandi Julius kikumanyisa ngu kukora mu bar oba mu botiki okuba oli malaya oba kukora mu saloon tikikumanyisa oli malaya. Okutoza ngero orabaho already oli aido, oli aido toina mulimo. Ate omulimu gwizire ngu tinkusagusukora ngu bakusasula sente zinga ngu manya what kind of nakyale nyino sometimes nyonye kaguza n'obwongo bw'abantu nkabo ni kandi nyo Julius abaisiki kyali banterera kyonka omusiki banterera nayenda omulimu makinga kurora ngu omusyogo mufunire omulimu abo kubanyolekeza kwenda akora ki kukora nobwe mba ntaina mulimu akiri omanye twikara n'abagaiga baitu nogenda n'omusabira yo omulimu nyo baisiki bangi Julius ana bansabira emirimu nabo emitima yabo bakimanyi kyonka ngunyumirwa muno omusiki nakera nyenkyakara nangamba bad dog nyamba onfunireyo omulimu bangambe okusaka onfunire omulimu. Nyo baingi baija ona almost buli kiro ntunga abantu abaija mu inbox bansaba nibasaba emirimu. Kyonka kandi ekintabura nikyo kino. Bakusasura sente Obaaho zinga. Obaaho maybe oine abantu abali pending, ate omugagga nakugaa, "Julius, nfunira akusa kunkolera kino." N'omutera omwisiki ekikaguzo kyabanza bakusasura sente zinga? Oredde nga Omulimu nenkufunira gulinga omulimu, toketegeze na mulimu ki, tokahikire kubaza n'omugaiga, togenza akakusobora kike. Banza osiime Ruhanga nti omulimu hati gwizire. Nibwo ogenda okenge nti bakutunga sente zingana biki. Baitu Kikwisanaisana nk'omukazi bwagenda mu kyaki oko naikara nateza amaju, "Mukama Ruhanga, nkusaba onfunire omusaija. Mukama, nkusaba onfunire omusaija aranswera." Nibukya nyenkyakara noitira n'omusaija nakwemereza mu muhanda. Bwakwemereiza, bwokuba okurora iwe oli wa kilasi y'amaani, wotali kilasi yawe, misa noyanga kwemerera. Obundi Mukama Ruhanga niwe omusajja abaire akuleteire ogwo otaga nosaba mu kyaki buli kiro akuhereza omusajja arakuswera. Iyo kimanyi, Julius, bukusa kukya nyenkyakara, eh? Omukazi owali oli suppose kuba nawe mu bwomezi bwawe, chance yarabiroka kandi okatomera butomera omukazi otali suppose. N'abakazi nikyo kimu. Habwokuba omukazi akakuhereza chance yakwenda, Julius, tiwamuha bwire obu, eh? Kyonka habwokuba ngu okaba norora oli musigazi okyali wakabi, kyonka obwire nibuhika kandi noyenda kusetolinga omusiki owali oli suppose kusetolinga nawe. Otamuvaluingire. Otamuvaluingire. Yeah, true, true. Eh? Eh? Ngu chance hati niho Ruhanga osanga obundi omuntu Ngu omwisiki ono notoba mu life mulimu nimutoba ngu butoba. Omwisiki ono akaija mu bwomezi bwawe, tewamuvaluinga. Wawano kyaina mentality nti kuliyo ogende. Era wamulya yakoraki, yagenda. Yagenda. Baitu kandi Ruhanga nosanga niwe yabaire ategekere niwo setolinge nawe. Kandi omusiki akarwana muno, Julius, mube hamu. Kyonka iwe mpaka Iwe otabireho. Nogaga ekisiki kinyenda munekyo. Era abasajja bakuturura babasigazi namuna abasigazi, tihali nti buli mwisiki ali meant kumulya buli omu gwagende. Some of them Ruhanga akubaleeta muli meant kuba, muli meant kuba. Hati kikusana obalize n'abaisiki. Hariho abaisiki nasiba mu church, oba mwa Pastor David King, oba mwa Pastor oha bona. Robert Abapasita hona, Robert Prince. Prince, nagenda kusaba omusajja, nasabirira omusajja, nasabirira omusajja, "Ruhanga, nkwenda omusajja. Ruhanga, nkwenda omusajja." Kyonka omusajja Ruhanga yetegekere kumukuha. Kyonka bwayetegekere kumukuha, iwe engeso zawe oyangire kuzihindura. Kuzihindura. Okuba nokyaruga mu kanisa, omusajja maybe nakwemereza, nomuzimuura, nomugaya, nomurabyamu amaiso, noyanga kwemeera. Iwe omanyire ota nti Ruhanga nti ogwo tali n'omusajja wobaire nosaba Ruhanga wakusindikiye? Obundi omuhaire chance, wamuwulirize kyabaire nakugamba. Orundi maybe ondi maybe bomuhaire chance kubaza naho, naiwe oli okubaza ohoroitekere, toinamu kabuntu wena omusajja okumurabya kubi. Ati iwe okwenda kusetolinga, fine, omusajja okumusaba Ruhanga, baitu iwe character yawe yetegekere kusetolinga kuba n'omusajja kumurabya kurungi nk'omusajja? True. Okikengere? Eh. Nye abakazi nyo nkwenda kubagambira, character yawe bweraaba etali etetegekere kworobera omusajja, otaswerwa. Habwokuba buli musajja weena ayenda kumworobera, kumuteekamu ekitiinisa, ayenda ebiti. Abasajja boona baithawo badogo benda ebitiinisa. Kandi nyo Julius, kangambire, nyikaire muno n'abasajja abagaiga abo biro bino tibakyaswera. Nina abasajja bange muno mutawuni abagaiga baine esente, Julius, nakugamba ntamirwe ekindi ekibakweta obufumbo. Obundi nibairuka nenju nagibalekamu n'abaana, nasindikayo gabusindikayo emere buli kimu, school fees abaana nabasasura, nagaisomero nasasura buli kimu, kyonka obufumbo nabwirukamu. Habwaki? Ngu okusanga abakazi babwire buno timuina mbaza. Ekyokubanza nokubanza, Julius, abakazi babwire buno tibaina mbaza. Omukazi Kandi bw'ojja omukazi hakaija atalina amasimu, mbaza. Obaizire amasimu, TikTok zaija, omukazi akwenda kwikara ha TikTok. Omukazi smartphone bakumukwaniraho. Hati bwakakwikara akarora abasajja bakumukwana, nanihira ngu hati niwagenda kengera amaka. Omusajja atakumuhereza nabwire bwokumucumbira emere, akagibobeza. Omusajja bwagaruka omuka buli, Julius, ite abazaire baitu bakulire emyaka kale yaabo, hakabaho emirembe yamaani muno omu bufumbo, Julius. Omusajja bamuroraga nk'omusajja. Nyowe nkujuka jjajja wange akafa wiiki ezihoire ezo, ngira okimanya. Mukama Ruhanga amuhumuze mirembe. Kyonka Julius, nkukakasa, daddy wange. Jjajja wange, daddy wange, daddy azaara daddy waaye, akafa yamuleka aine emyaka 6. Byafiire yamuleka aine emyaka 6. Jjajja wange tiyalyaga nkoko, ngera omuze gwakabayira abakazi tibalyaga Abantu beira, nkoko, abakazi beira. Tibalyaga nkoko, manya manya nchu, manya mata, nyama, bintu bityo, ngu ebyo byabaga byabasajja, nsenene, Hati nyo jjajja wange nkukakasa Julius agenze kuruga mu bwomezi bw'ensi buno atakulya nkoko. Era omuko babaga nibagura enkoko oba nyama, we nibamugura encu. Okikenge ngu nakugamba nyo omusajja wange akandeka ntakulya nkoko. Abakini Akyali njeri batira njesereza. akaki akaromborombo ko musajja wayo reda akafaira. Ngu ninkolekya ngu baherezaga abasajja ki ekitiinisa. Baitu abakazi babwire buno amazima genyine okutaaha omuko omukazi niwakutocharinga. Tukuba mu competition nabo. Era nnyo niko mbagambire. Omukazi weno otariredde kuinamira omusajja kumuha ekitiinisa, kumwikiriza, Kuswerwa, otagenda otagenda mu mu bufumbo. bufumbo. Ikara n'olaaya, Bujja kulema. Oikale n'olibata, ensi ekuteere, ekunage oba ekunagire nka abaita obufumbo osooke obweganyire. Kandi Habwokuba omusajja kuswera, aba nayenda omukazi agenda kumuhumuza arugire mu tawuni, aine stress, aine ebimutalibanize, itwe omuka tugaruka habwokuhumura, omukazi niwe akuhumuze. Okimanyire Julius? Hata hariho omukazi misiki gweri bakaba nibabaza nnyo nyahuliriza omusiki nyagamba aina point eyabalize nyagamba hatono areki kumuburaho yagamba ngu iwe nobwaliswera sa kugeza omusajja boxer. Imagine such a statement. Ati mufumbo kubugenzire korayo. Ozirege oli na munyanyoko na munyanyoko rano sa Ngo mwogeza omusajja boxer. tali mwogeza Ali boxer. murwaire. Omusajja ngu tali, ii, omusajja ogwo. Nkamutunuulira. Hati badogo busa ekintu ekindi ekidibiza abakazi, N'ekiremesiza abakazi baingi mu nsi munu nk'omunwa. Omunwa. Moja abakazi balina eminwa, abakazi nkwenda kubaza mukendeeza eminwa. Kandi kira muno abakazi bagufu mwino omunwa, Eminwa, nyoka mbagambira abakazi omunwa. bagufu mu kubaza Kubaza muno. muno. Ari omusajja, ari omukazi bujja kusaba kubaza ekigambo nikikuto kyalinga. Nikikuto kyalinga psychologically. Takuteireho oruyi takozere baita ekigambo nikikuto kyalinga Kandi badi dogo. nikikuruma. Nikikuruma. Hata ari nabandi kandi sometimes maybe titujja bablaming hali babakuliza. Nyo kiro kimu nkatwara omusiki nimuenda musya kuzoka kurungi nitekeza maybe nkusaba mukwana tukaba hamu. Nyamutwaraho date. Tulao tukunyumya na nibamuterera esimu. Hey, rero mwana iwe, iwe na nowale ndina kubaza. Ye, na aine ebigambo byakubaza bintasana kuturukia hano. Ogo namuchwao. Nakwata ondi nyowe bojo ndi kunu nsa kuja sanka itanu zekiro arandesere kunu bajorwana iwe manya manya. Nkamugamba. Nkamugamba I think titusana kuba banywani. Nkakimugambiriraho. Kandi iwe omugamba. Nkakimugambiriraho. Aine embaza yakubazamu ahoro itokoire. Julius, Kigamba Ruhanga haro wange. omuntu oba nawe, oba omutwaire for date, omutwaire mulibateho, omutwale mu bikaro, haruba joko musobole kunyumyanyumyaho. Kale norora omuntu ogwo mukusa kuba Omutwaire hamu. nombikaro bino ebiri byo bya corporate ebirungi, baitu we norora kimutabisaine kubijyamu. Julius omusikina abaze ekigambo n'omutunanuga. Hati kandi itwe kyali abasajja, mitima yaitu tuba nitupiikinga. Omusikina agamba, kire kisajja, okimanyire kisajja, ekisajja kyawe kibairege kidoma. Kikwasege kyansindikire sente za transport, kyenkozerege simunyagihawo. Olede Akubinyumya naye nkutwaire okuhura. for date. Mali abaisiki, omusajja agenda kuswera, ate oba mugenda kwikara, Julius agenda kuyanka feelings ezigamba kansetolinge n'omusiki ono. Oba abaire abazire ngu omusiki ono akusobola kuba ayinamu amagezi, kangende ndole tubaza abaze, omanye mukubaza niho ihamuki, okumanya N'okusakenga enteekereza enteekereza y'omuntu, y'omuntu engeso nimumanyangana. zaye. Kati numesa nomara gahoro ituka nomara buli kijambo. Anyway, but character zaawo kana. Kandi. Ari abasajja bakusa kubigumira, bati ari abasajja nkanyowe. Julius abaisiki bwire buno bakunywa nanka dan manya bageta batege sigara. Orisi. Orisi Julius abaisiki bakunywa orisi, abaisiki bakunywa shisha Julius, omusiki shisha nagirabya n'omwisoke, nagirabya omatu. Njirero wewe. Abazibi bakoze ebintu bingi buno. Badogo. Aro badogo bakoraga ekimansuro. Ebimansuro. Hati are ekimansuro ebitwagenzere ebimansuro ebitwaberuraga Kampala okwo. Bino ebyananka ebyomusajja ono bakwasire wa nyanja okwo. Bikabandiza Kasubi ahaire ekibara bakitaga Paradise. Bamweta batono wanyanja buti yabo bakwasire ogo luna ono yayira byaganka abakazi nanka nankono ibara kalyanduga mutu omusikirekazi ogwo omusajja bamweta bataboje bamweta bojonye kandi chali waitu tukaida bakamusiba. Niwe yasingire kuleta ebimansuro. Niwe yakoraga ebimansuro hati Kasubi awo yaletaga ebimansuro misa noro mwana wobusiki Amanda. Amanda. Abantu abakwijuka Amanda Nights Kasubi Amanda. Abakuturora bora noijuka Nights za Amanda kandi atayanya ndoko bakamukwata bakamusiba man yata mu nkomo atutaje kumara emyaka 2 mu nkomo. Wama iwe Amanda yantereraga nesimu Amanda yantereraga inanda mukiye ijuka twamusanganya nja buti yabo ko na efora promoter bikini tubatupangisa nawe bakamusiba yahondaga muno videos nanterera hata Amanda Nights zabaga Kasubi hare ekyo kabaketaga Paradise. Ego nyona Kasubi nkakolerawo munaawo. Hati mise ebimansula ebyo mise kyana nikija nikieteka yechupa nikigiteka nko omukazi ate aroho ndi yaijaga nateka yesigara obukazi nabunywesa esigara nabukora oti nabufunya orozere ebintu bingi nyebimuti nyenda kubibaza abantu badidogo bojo omuliro gujja kwokya abantu mugehena okwo. Omise kisiki nikije omukazi nikibuliza yechupa gamba abamu babasasuraga ne center stage abasajja ne babajwekya obupiira nanka ne bababyamaho nibo ibi nibabikora no nduru hatare cyane kyayizire misa kyayeteire amaizi gagicyunkya mu nanka mu bantu obwenduru amaizi gikikazi. Amanda akasiso mu generation yaitwe ni Amanda niwe yatandikire nebintu ebyo mu Uganda. Niwe yabitandikire ijuka akatemba nenyonyi zemirundi esatu habwa ebinanke. Amanda akasisa generation yaitu nigamba baitu bikakendera ngamba waimana aro ali babindangire bakabindangira street araka baraka rohao tujye tugiyeyo tujye tugiyeyo bino bino bashana batakyabikora okakengera kabaraka ali rugura no busali mbanta manyire hati no ebimansule byo muno mu town no mugaga yabiretaga ninyo yamuconnectinga ekikaro biro bino bakahuwa ninyo yamuconnectinga gamba nti juka Kampala nyo nkakolera karaoke ati nkabamba manyire nimuconnectinga kandi musajja wa amani muno aine kibara maina ati yabiretaga kiro kimutuleta obuisiki obutubuleta abandi bamaisa kandi kibenda kamera tosa kuteka kamera aye basa nogichwaho omuntu ati omushiki omu kakaba kanyarwanda karungi kashiki karungi muno bakale sentamanya bakakadupa dupa tugenda kora karaoke kumbe bagenda kora nekimansuro. Bagamba kumara yabe bimanso bagamba akumara yongwa abamazire byona. Ati akaishiki kayanga kujura mwengo abojo bona nibakesunga bwesunga kabaje batabuka yo ongwe zaitu muzitugarura nibenda kanyarwanda kajule nando mugai badogo abantu bawaabo akanyarwanda kangire badogo ingenda kubasasura aina kujuramu nodi bagiboine omusajja mukengere ati but tibikyaliyo tokuba interest sponsoring tugenda ntulisa na round oko bikabayo babiretaga around about birinka sazi tugetulisa maiso weekend eno timanyire rero wewe e program entugikoleira Hoima Resort Hotel. Hoima Resort Hotel balina oburaro burungi, ebyokunywa ebikufuka ebirungi, bagira buffet ya kabi, buffet yawe tanungi emitwalo ebiri nekichweka Hoima Resort. Very nice foods etanungi. So balina gardens ezokuba noyenda omukoro hatutukurwa nkegegegege amanya deolesera abazini manya biki. Hoima Resort niyesinga na conference rooms enkoto mune nyingi kandi muno. muno. Oina manya omu conferences, workshops, Hoima Resort Hotel. So nabwo ensonga egi enteekaniza eno tugikoleire, balina presidential suites enungi aiguru kuno, atayo rooms eza presidential enungi muno Of muno course. muno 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 ez'oburaaro. So ati bona abali executive barara Hoima Resort Hotel. So niko tutenteekaniza tubaire ha Kitara TV, enteekaniza ekere bado onaba kwenda kuramukyaho. Anyo nkuramukya Amoto Obama. Amoto Obama kandi kyasabiti aine omukoro gw'amaani, aine omukoro gw'amaani hati ajja kuba nabungiraho abantu. Nkumuramukyaaho, webale obuheereza oburungi. Nindamukyaho na Princess Diana. Nyowe ndamukya abantu abakumpa esente, abakumpa esente, abantu abo. Bokubafunamu orabatumiraho biki? Bakumpa esente mbenda muno. Then namukya munywani wange Sky Limit mupaaka asuubuza amasimu kandi mba brand ambassador waye. Ramukyaho na madamu wawe. Madamu wange nkuramukya Aboki. Aboki muchumba bunura, webale kunchumbira akamera karungi, hamu n'abaana bange n'abazaire bange. Kale muyibale okutuhondera, leka tucete nekya katano Katano ekigwe sabite ekikwija. kwija mubayi.